Latin rose di lokelang. Dari itu makda pangaruna nomor one. Pengaruhan nomor. Cenya pengaruhan hati. Iya. Nah. Sedih, elam jadi cano. Agda bagangkan alam anak telu. Bagangkan alam anak telu. Sama dia Lah, Cik, kau dipanggil balik Cik sama Mamak Cik. Lah. Cik.
manatan. Pagkankana nalaman at kayo nagkasindihan sa diwa kayo nila Jadi mata lang. Isang robo siya ang buat sa tadi. Di pagkaladi ko na kilo. Tidak ada tiang. Agro na. Nah.
silok-silok iya dari tumak kedai. Itu silok-kilok nih. Bunga-bunga di mulana. Bah, mantap. Kamu tekan kaki nih, Pak.